ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯩꯕꯤꯒꯤ 12 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯩꯕꯤꯒꯤ 12 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯀꯥꯕꯣꯃꯨꯒꯤ ꯃꯨꯒꯥ ꯂꯪ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯟꯒꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯕꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯀꯥꯕꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯃꯈꯥ ꯂꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯇꯥ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯟꯒꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯃꯨꯔꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯊꯥꯔꯒ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩꯂꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯩꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯍꯟꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯩꯐꯝꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯇꯃꯨꯔꯥꯛꯄꯗ ꯃꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯅꯤꯕꯣ ꯇꯃꯨꯔꯥꯛꯄꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯃꯨꯔꯥꯛꯄꯅ ꯀꯥꯕꯣꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯧꯒꯩ ꯂꯟꯒꯩ ꯀꯥꯕ꯭ꯔꯪꯃꯨꯒꯤ ꯃꯨꯒꯥ ꯂꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯗꯝ ꯊꯥꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯪꯍꯨꯏ ꯀꯨꯝ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯕ? ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗ ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯈꯠꯂꯒ ꯃꯩꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯧꯒꯩ ꯂꯟꯒꯩ ꯀꯥꯕ꯭ꯔꯪꯃꯨꯒꯤ ꯃꯨꯒꯥ ꯂꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯖꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯕꯣꯒ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯏꯅꯅꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯆꯠꯀꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯊꯧꯅ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯁ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ, ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯏ, ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯪꯖꯤꯟ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯃꯨꯔꯥꯛꯄꯒ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯆꯔꯥ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯒꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯀꯥ ꯑꯀꯨꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯗꯤ? ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯊꯨꯝꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯒ ꯀꯤꯒꯦ ꯉꯥꯡꯂꯧ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯖꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯅꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯐꯩꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯒ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯔꯩ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯩꯔꯛꯏ, ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯕꯣꯒ ꯋꯥꯇꯥ ꯁꯪꯗꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯌꯥꯡꯕꯤꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯡꯖꯃꯥꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯨ ꯐꯨꯍꯜꯂꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯉꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯊꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯆꯔꯩ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯁꯦꯠꯄ ꯇꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯁꯤ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯕꯣꯒ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯄꯨ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯅ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ,
Tamba nahakpu naming kari kaubugi kige kari leikaida laibano nahak kabo watai sangdai na bangam gadra saubana moirang ning thobu yenglaga asum na hairei ai bu loiba laima ba nanai bu loiba ining thau nanagi kuloi ining di chawba kaui phobala de laijabani kege leiba ki angam athau phamnai ba singa sida kabo ga watai sangdai na bangam drabasu ining thongna thogjan biduna nanaida senbi kabo ga khambi mai gi wathok asi watai sandai na bangam jau haina yathang pibirabadi mapugi yathang ado malem laide tadana ba nanai aina charai phigau asi sana ya jaragi kabo leiba ki tamu rakpaga khambi mai gi wahau asi watai sandai na bangam gadra pai manungda khanjai karigumba ngamdaba thoklabasu kege leiba ki mahut marin sintuna nanai gi yaibi thawai asi tharabasu pai manungda singnajadi chawbagi wadu tabada moirang ningthau mathwai nungairi moirang ningthau ado peli ningthauna adudi chawba nahakna sana khawjau kaya ama lupa khawjau kaya ama puraga tamurakbagi mangkhiba pugoi langai ado sangdai narugadabani sawbana amuk hairei iningthau handak nanai aina kaboda chatkaduriba asi sana lupa yamna pugadaba natti khuga turelgi khongbaldagi tariba laingoi sekta maya masi ngabong khawda thanna halaga masin tuduna hinung asida pik thamna hapchin biyo aduga hirudana lupa khawjau ani aduga hinaw asidana sana khawjau ani khaktang hapiyodo singu thangjingna thawjan birabadi nanaina sana lupa saning ama phawba manghandana hanjeraki sawagi wadu tabada angam athau phamnaiba pumnamak ado nokningba pokli nokpa ngamdana masil adu khumduna khangnakhi makhoi masin ado mamit khatnaduna misi khatnaduna lainakhi moirang ningthauna manai masil mayam aduda laingoi hanaba ngabong khawna hipot thana hapnaba thaudari hiru hinaw anida hapnaba lupa khawjau ani chana khawjau ani ado chawbada sinari hi ado honaba nupa manga amasu piri kaboda chatnaba sem saba loirabada chawbana makhut lonaraga asumna hairei iningthau nanaina asama phijol setuna iningthaugi mau sinduna tamu rakpaga mayok nanaba wa ngangnaba ngamnaba nanaibu nongmanini asi nongthon pham adu hapiyu chawbagi wadu tabada ningthauna khudak aduda chawbabu angam athau singi mamangda matam kharagi oina nongkhol pham ado hapiduna ningthaugi manafi pumnamak ado set innaba pire mapugi thawjal phanglabada chawba ado mathwai nungaina khamin chatpa ado sesilli phurit saijonba ado litsilli angam athaugi phijet leiting aduna kuji tal ado suna sijillaga ningthau ado khoiram lamlaga hi tonglaga loktak samduna lakli loktak tagi khodak moirang nongnang khong yauri turel asawbadagi takthi phawraga pumlen phangli pumlen dagi kaksing tana hi ado holakpana masin manau singmak adu samduna irum turen adu phawraga senbi kangmang yauraduna hi thari moirang dagi tambani pa phamnai ba ama lakli asi haibagi pau adu tamurakpa ningthauju tari chawbabu tamurakpa ningthaugi changai tana purakli maina sakhibagi phawgoi langai gi mamal kayano tamu ningthaugi mafamda hangatlari thauna phaba chawbagi wadu tabada tamurakpa wakhal khalli mamal kaya haisigi asi haiduna tamurakpa ningthauna wakhal khalli ngaida amuk sawbana tamurakpa ningthau yenglaga asumna hairei mai ising nungsit ahum asi laini makhoina tawningbada tawba ngammi kanana su thingba ngamgadaba leiti aduna ahum asina mangan takhankhibagi mamaldi lawnagumsi nungsi chanana panminaba lamlonaba kabo moirang leibakni mangkhiba phawgai langai mamal singnaba tarabasu hana mangbana hana singba kona mangbana kona singba asi haiduna ipa ipuna ibudau kayadagi makhoigi hangtaktagi kaidana chatharakliba sini leibak ningthaugi pathakni hauji khangu thagasida khangong hek hongdokpa yaba natti moirang aikhoigi maina kabogi phawgai langai chakpigi mamal asi tarabasu kumsidani aduga kabolamdagi sahi khudingi leptana chentherakpa isingna
Moiranggi yum thumduna lau siriba phau manghaliba mi sa san kayagi mathwai manghaliba sidi thingthaduna ngamba natti haujik phauba ising mayam ado chenpham leitaduna loktak asida iriduna leikhri lamlona balaibak mi marup mapang ni khanduna ngasi phauba moirang aikhoina kabo asida chana saning ama phauba singu haikhidabani chana lupa lanthum mangbadi chana lupa na singba yai taibang mi sa sangi thawai mangbadi karina singani aina hangachariba si thajabidragana haujik mi thaduna manghaliba lawfam amadi yumpham mayam ado amukta yengbiyo chawbagi marik chumba khetfam leitraba wangang adu tabada tamurakpa ado wa makha takhidri wa makha taba ngamkhidri kabogi angam athau sing adu thaduna yenghallubada lokta khongbal aduda morsi laifo mayam kenduna mangliba isingda taduna maton chongdiba matu somba wainu sara mayam isingi imai aduda pomduna mangliba mayam ado phawyam adu uri kabogi isingna chahi khuding manghaliba moirangi phawyam masigi mamal chawrakna pathokpiyo yum thumduna misi mina thokliba sasan kaya ama punsi mangliba adugi mamal solepiyo chawbagi wadu tabada tamurakpa phamnaiba sing adusu yaningli mamitna uraba paugam sing ado phamnaiba sing aduna tamurakpa ningthauda tampada tamurakpa ningthau adu maru lukthaduna malem laida leikhri ngaihak wakhal tawraga chawbabu yenglaga tamurakpa ningthauna asumna hairei tamu ningthauna moirang angamba nakhoiga ekhoi khatnaba asi toklasi nakhoi moirangna mangbana yamni heli kabo ekhoina mangbadi kumsidani nakhoina mangbadi chahi kumja khudingini haibado ai yaningli maini isingna nungsitna mangtak hankhiba lanthungi mamal asi thigatna roisi ngasi dagi hauna chahi khudingi kabona kabrang mugi muga langkhal suna khal makhal manga moirangda loipaki masak oina karak lagi maduna nakhoigi chahi khudingi mangkhiba phaugi sa sangi mamal ado koknarasi tamurakpa ningthaugi wadu tabada chawbasu yari asumna kaboga watai sandaina tuna kaboda chana lupa chaning ama phauba piramdana kabona loipotki masak oina pirakpa kabrang mugi mugalang langkhal suraba makhal manga manga puraga moirangda halakli aduga mapu moirang ningthauda katli numit ado maktada chawba ado asingbu oina nongtholgi pham ado ining thawna penduna hawki leibaki famnaiba oina hawnabigi matung inna leibak miyam adu khangna famnaiba oina hawkiba aduna mahak kangla thagol chatpada dolai tongi kumbadana yangoi sangol tongthi wari liba loire haujikti chanarembi ado kusum adu matana liriba wari adu taraga hairei onthokna singkhreda chawba nongtholasi mahaki mapaldagi moirang aikhoina kabo sembi leibaki mugi muga langna sareipi asi sari basini kabo langna saba sareipi asidi phajabagi haingai leiti sanare min amu hairei asida sunatiye ita sareipi sabagi wari mayam ama ipa ibusingna tabunung asida thambirami mina mahum saba uraga panthoibi imana sareipi saba haukhibani su hayi kusumna amuk hairei ita mamom langlen masa thoibina kabogi mugi muga langna saba sareipi di phajabada ngamkhai leiti hayi sanare mina amuk hairei ita kusum mazaibi ama thoibina loidam thabum ahum kege moirang leibak thadoktuna simbi marei pungda leiba matamda tamurakpagi mamom chaning khombiga ningai sangdana khiye khatna zainaba thokiye madubu wayenaba tamurakpa ningthauna mamom chaning khombi amadi thoibibu yenglaga asumna hairei imom animak ngasidi ipana sinthama pige ipagi langaida sangduna mugi mugagi langkhal singdagi nasana sana pamjaba langkhallaga ngasidagi numit tare niyasigi manungda sareipi amam saraga ipada pigadabani mapagi yathang phanglabada thoibi saning khombi ani ado langaida sangtuna mana pamba mugi mugalang khallaga puthok narakli
Nong hek nganbaga makoi ani ado tanabagi mawongda tareng aduda lang naituna charai phi adu sanaba horakli thoibina numidangda langchak chaklaga ayuk nungthildana charai phi adu sai singu thangjing laibu nujagi thamoi nungda chena thagona jetuna korong numit singbum taruk ni supna saba charai phi adu phibun phaduna kakli saba loiraba charai phi adu thoibigi saning khombina tuminna kati thaduna kakthali thoibina ahing tumningaida madubu thangjing laina uraduna ayang laima panthoibi tharaktuna charai phi ado amuk ahing laktuna tasinki sarai phi ado hani phibamda hanjin hanki tare ni subaga ayokta tara sangan charaga thoibi saning khombi mata ani ado mana saba charai phi ado mapada katli saning khombi na mapada ihan hana phiyom naini yom silaga katli masana sariba charai phi ado phajadabra haituna munne yengi madu yenglaba matung thoibina saba phi ado amuk yenghalli wana saba utong amada charai phi ado hap thoibina pi utong adudagi phi ado lauthorakpada tamurakpa ado ngakpana kham thengkhri charai phi aduda hakliba mayek mayam adu ubada lemlai ngana iroiduna sanabagumna kabrang langlana haktuna saba fajaraba charai phi ama oirammi charai phi aduda hakliba lemlai nga adu iroiduna iyai aduda thadok pirabadi chatkigadaboy ningi thoibina saba charai phi adu ubada tamurakpa ningthau adudi paima pukning ado khoidaruri thoibina saba charai phi adu urubadagi numit adudagi hongna thoibi mabu isam chambanati lairembigi langoni khanduna kina luna satna thamki khanglidana thoibi mana saba charai phi gi matik ado kusumna hairei kaya da chawthok sariba handak makpok langona sida kege moirang leibak asida chanu ningol oina poksaba phangba kaya da lebak phariba inati pukai gi wataba moirang aikhoini asi khallubada pukning asida apenba phawriba ita nakhoi ipudo yamna faiye ipuni hingingai matamda nangolda mamal yamlaba wari kaya ama libiramliba asi kaya da lebak phariba sanaremina hairei chawthok saningaini chawthok sabagi mahaidi ipu sawba nongtholna kabogi mugi muga lang ado purakhiba adugi mapalnani kusumna amuk hairei adumak haiba yayi ipugi mapaldagini sanaremina hairei nupi oibi aikhoigidi phijet leiteng haibasi yam maruni mafam matamgi matung inna setorakpa fijolna aikhoigi lamchat sajat ase irai laina khangma ngammi kusumna amuk hairei saksayu thaksu adu mangai natra sanarembina adu ita warisu yamna nungairi handak saba charai phi asidi moirang khulak ase haklagi ita kusumna hoi itana saba phi ase hakpa mayekpu kege moirang oibi singna maugi singda chalaba singna karigidi khoidaroi sanarembina ita kusum nangi napaldagini aikhoigi imungda silaima imana sintha piriba asi ita moramana thumsungba ado ai yengba ngamdi ita adubu hogjikti nangi napaldagi waba ase kharadi phare ita baba asitaga naba faragadi fagadabani kusumna amuk farani de ita mibu adum naduna leiba yaba nati sanaremina hairei ita aina handak naduna leiruba ado ai sidaboida ningli aikhoigi imungi loiba naidraba awaba irei asina ai haifam khangdrabani kusumna amuk hairei ita khanjiloronusi yamna haukrabadi haukri mibu kanana asum waduna leinagi aishu thengli numisu tagadawri ai hannaba tawragi ita sanarembina ita ai thongal fauba thindoki kusumna yarani de ita adu ita hayengdi moirang kaithel ase kamina rusiko aikhoi nawbagi phaijom amata laimina rusiko sanarembina hoi ita kusum ado sanarembina thongal fauba thindok lori sanarembina yunggi sairba sing ado masin makwa sangduna loisin minari
ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝꯈꯨꯝ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯊꯕꯥꯟ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯡꯖꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯀꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯔꯒꯤ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯣꯟꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯟꯅꯔꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯨꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏ ꯏꯇꯥ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯆꯤꯟꯐꯦꯡꯕꯤꯅꯤꯍꯦ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯟꯐꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯎꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯃꯜꯂꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯍꯨꯅꯤꯡꯃꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯈꯨꯠ ꯁꯥꯡꯉꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯨꯅꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯔꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯇꯥ ꯊꯥ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯅꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯗꯣ ꯍꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯖꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯣꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯎ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯧꯄꯥꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯨꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯔꯥꯕꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯔꯥꯕꯒ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯔꯥꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯈꯟꯖꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 12 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ